Fundasaun Mahein husu Polísia Nasionál Timor-Leste ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu halo seguransa másimu durante eleisaun parlamentár 2023. Diretór interinu Fundasaun Mahein Abel Amaral hato'o asuntu ne'e segunda-feira loron 9 fulan Janeiru tinan ne'e iha nia knaar fatin, Bairro dos Grilhos, Dili. Ami hanoin importante seguransa ne'e tenke asegura husi instituisaun sira hanesan PNTL no F-FDTL. Mensajen ne'ebé maka Fundasaun Mahein hakarak hato'o mak ne'e, situasaun seguransa atu asegura pás no estabilidade ne'e la'ós iha PNTL no F-FDTL, maibé iha ita hotu, sidadaun hotu-hotu toma responsabilidade ba asuntu seguransa. Segundu parte atu ko'alia mós, husu ba PNTL sira, ami hanoin sira hatene ona katak parte ida ne'ebé maka risku ba konflitu, PNTL bele koloka ba iha fatin refere para atu nune'e labele mosu konflitu durante prosesu eleisaun parlamentár. Diretór interinu Fundasaun Mahein observa, situasaun seguransa atu asegura pás no estabilidade la'ós responsabilidade Polísia Nasionál Timor-Leste no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste de'it, maibé responsabilidade sidadaun hotu. Aleinde ne'e, diretór interinu Fundasaun Mahein mós hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste mós hatene ona fatin sira ne'ebé risku no tenke koloka pesoál seguransa iha fatin sira-ne'e, hodi prevene konflitu durante prosesu eleisaun parlamentár tinan ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.